Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Zulai masor 8 tarík, 2026. ARN News Channel or torfóttu añí onorár bái Solman. Ref 15ye sáfa mariyóre Ukiyar Házifara elakattú 1,20,000 fis yaba só, yaba loi cámel asé dé uggúa elakai maiyafua, zibár nam Cákila Cármin Recmi hoó dé, ei maiyafuaré gereftar goijjé bóli bibínno midiyar mazé uçí aiccé dé hé mutabek zana giyé dé. Ei yaba teblet hoó dé iín Bangladec Bormar border said elakattú Bangladecor mazé golédde. Ar yaba teblet iín anédde border elakar mazé Ruáingar nokoli mujahid hodún giyé dé, úunor niyontorone Bangladecor mazé golér. Ei yaba teblet iín Bangladecor mazé golone Mog bagi ókkol hámica torokkit asé. Ar Ruáingar noujuwan ókkol tabá ói zargói fúañre fúañre Bangladecor elakai manúic ó yíanor zoriya nuksanit asé. 1 lak fis yaba teblet iín besiyóre Mog bagi cókticáli ói zargói. Ar yaba teblet iín háiyóre Bangladecor elakai noujuwan ar Ruáinga ókkol tabá ói zargói. Ei uggúa dúa maincór lafóllai kule Ruáingare nuksanir mikká théli diyóre Mog bagire cókticáli banai dedde. Ar Bangladecor hálotoré mojburir tole félai dedde. Ei manúic úunore tuai tuaiyóre, nelaiyóre, sinno goríyore, hókumotor tole aníyore, ei manúic iínoré sóktittú sókti sáza di zaibólla bóli am maincé ar kule Ruáingaye hoór. Ei yaba teblet iíne uggúa manúicor zindegiré sák gorí tabá gorí félar. Ei eto boro nuksani goré dé ziníc ókkol border elakattú aái farer Arkan raijjor Irawadir Refre hoó dé cóor híyanor mazé militeri hókumotor duiyán larer kúsore kobza goijjé bóli Mog bagir midiya ókkolor mazé leikké dé hé mutabek zana giyé dé. Ei larer fús duniyanoré Zulai masor 4 taríkor din kobza goijjé bóli, ar híyanor mazé becá-becí hátiyar ókkol, gura barut ókkol faiyé bóli yó tará dabi goijjé. Ei Mog bagi ókkole Arkan raijjor mazé asé dé Borma hókumotor PDF ókkolore sát loiyóre kamiyabi hásil goijjé. Mog bagi ókkole cúruttu lóti sáti ókkol loiyóre Arkanot laimmé. Ar Mog bagi ókkole bajet faibólla bóli yaba teblet ókkol Bangladec, Indonesiya, Malaysiya, Singapur, Thailand wagera decór mazé fanir laine saplai goijjé. Ar lain híba loiyóre Mog bagi ókkole becá-becí hátiyar ókkol golai faijjé, ar Kecing bagittú yó becá-becí hátiyar ókkol tará loi faijjé. Cúru cúrut militeri loi yó larái soillé dé hé thaimot becá-becí hátiyar ókkol Mog bagir hátot giyé. Ar ahér Arkan raijjottú militerire sák gorí tulí di fare fán ekkán hálot Mog bagiye banai faijjé. Arkan raijjor mazé 17wán thon asé dé, kintu sirif duiyán thon adámuli militeri hókumotor hátor mazé asé dé. Aijjar hóbor eddúr, eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.